Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, yawˇ te taˉ ve a tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui teˇ geh henˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 9, kaˉ naˉ 27 te leh 31 awˬ lawn lonˉ lehˬ, mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ mehˆ mawˬ la piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍiˉluˆ ve yaˇ miˇ suh taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ teꞈ tu la piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ tu leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve nyiˇ g'aˇ htawˇ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi htaꞈ ngaˬ te puiˉ ve tehꞈ nawˬ huiˉ maˬ yonˍ ve laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, Yonˍ ve yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ yawˇ huiˉ maˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ Yeˍsuˆ htawˇ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ huiˉ maˬ yonˍ ve hk'e nawˬ huiˉ maˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a shiˍ piˇ tuˬ sha tiꞈ taˍ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ huiˉ maˬ tawˆ k'ai leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ ve awˬ lawn bvuhˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ kaꞈ bon laiˉ pawˆ maˍ jaw tuˬ yoˬ hehˉ. Lehꞈ shu maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ hehˉ. Chaw laiˉ g'aˇ k'o, laiˉ ceuˬ te leh ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ kaꞈ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui chi hk'e henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le? Leh ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le? Leh awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn, chaw yaˇ ve awˬ lawn leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ lawn, awˬ lawn chi shehˆ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ mawˬ jaw laˇ? Yawˇ hui mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ le? Yaꞈ nyi nawˬ awˬ to mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, nawˬ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ hehˉ le? Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ mehˆ shiˍ naˍ laˇ leh mehˆ teˇ paˉ maˇ g'a nyi leh maˇ g'a mawˬ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ haˍ jaˇ leh shuˍ shaꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ nyiˇ paˉ paˉ cuˉ ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ mawˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh leuˉ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ awˬ. Yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ caꞈ hk'eu yehˇ hk'eu laiˉ ceuˬ daꞈ jaˇ ve htawˇ, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ maˇ g'a sheˍ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ yawˇ huiˉ maˬ mehˆ mawˬ la tuˬ, a shu htaꞈ g'aˇ va ve le? A shu le yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ cuˉ taˍ ve htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ g'a ve? Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ g'a ve Yeˍsuˆ lehˬ a shu hpehꞈ ve le tehꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ awˬ lawn chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, g'aꞈ ca chehˇ ve, taˇ piˇ loˍ piˇ chehˇ ve G'uiˬsha oˇ ve hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le? Nawˬ geh awˬ g'aˇ tuˬ awˬ pon ceh dawˇ nyi chehˇ ve G'uiˬsha laˇ? Laiˉ pawˆ k'o nawˬ maˇ te piˇ-a k'o nawˬ htaꞈ yaꞈ laˇ puiˉ ve G'uiˬsha laˇ? Chi hk'e ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ heˆ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha lehˬ, haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ. Ngaˬ te puiˉ ve htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ yonˍ ve laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ na nyi htaˇ, Yonˍ ve yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ laꞈ sheh che leh yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ htawˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Nawˬ huiˉ maˬ yonˍ ve hk'e le hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ cuˉ taˍ ve mehˆ shiˍ laꞈ haˉ mawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ lehˬ hpu shi maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, g'a ga shaˉ ga caˇ kaꞈ shu maˇ heuˆ ve pa taw, hpu kaꞈ maˇ cawˬ leh haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, hpu shi maˇ loˍ, nawˬ daꞈ ve htaꞈ maˇ loˍ, nawˬ hpehꞈ sha ve htaꞈ maˇ loˍ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ geh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ geh teꞈ chiˉ g'a tuˬ maˇ dawˇ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw a hk'e leˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve co ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw cawˬ la leh yawˇ paw taˍ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ law chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Nawˬ huiˉ maˬ yonˍ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ tawˇ ceh yaw piˇ-a ve ceh kaꞈ, mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ laꞈ haˉ mehˆ mawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ, chaw yaˇ maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, ca tawˍ taˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ huiˉ maˬ yonˍ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ mawꞈ k'aw tawˇ hkawˇ ceh k'oˆ piˇ-a kaꞈ, chaw chi ve nyiˇ g'aˇ mehˆ shiˍ laꞈ haˉ mawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ hk'a shuˍ kanˇ paˆ uiˍ ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu teˇ g'aˇ mehˆ cuˉ taˍ ve htaꞈ daꞈ jaˇ ve mehˆ shiˍ, mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ piˇ laˇ g'a tuˬ sheˍ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui mehˆ cuˉ taˍ ve htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ g'a ve kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ g'aꞈ ca chehˇ ve htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ ga piˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ le. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ htaˇ yawˇ huiˉ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ huiˉ maˬ nawˬ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve tawˇ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ, mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ leh taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ piˇ-a ve, chiˇ mvuh piˇ-a ve ceh k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ huiˉ maˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui ve mehˆ shiˍ hk'a tawˍ lehˆ mawˬ leh yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇmiˬ teˇ maˬ maˬ hk'aˆ teˇ hk'aˆ hk'aˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ, teˇ ti ti htaꞈ ceh uˉ peunˍ chehˇ ve Jawˇmawˇ htaꞈ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ yonˍ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ hk'oˆ ve Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ yonˍ ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ uˉ peunˍ chehˇ leh, i jaˇ ve chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ maˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'oˆ, g'aˇ hteꞈ tawˍ leh te chehˇ ve yoˬ. Awˬ meh chi htaꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ te tcuh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 11 leh 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve awˉ lawˉ teˇ maˬ, chaw hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ law k'o, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ te peuˬ laˇ? Nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh chiˇ mvuh chehˇ-aw laˇ? Yawˆ yaˍ chehˇ-aw laˇ? Kawˆ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ chaw yaˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ to cawˬ leh, mehˆ shiˍ cawˬ leh, naˍ paw cawˬ leh, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve, maˇ kaˇ puiˉ ve, maˇ mawˬ puiˉ ve shaˉ hoꞈ hk'a shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyiˆ yaꞈ nyi leh co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ leh ga laˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ, mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ g'aˇ hteꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lawˬ hkawˉ ve pa taw, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ hk'e gu na-e piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve 10 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ gaˬ peuˬ htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ teꞈ chehˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ sheˍ laˇ? Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ yaw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw hk'awꞈ piˇ ve hk'e, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ na yuˬ leh hk'awꞈ laˇ tuˬ chi beuꞈ law chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw yaˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ puiˉ ve teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi htawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ, mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ mehˆ cuˉ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ kaꞈ mehˆ mawˬ la tuˬ te maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e, mawˉ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ geh k'ai leh ca gu jaw tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mehˆ mawˬ la tuˬ te maˇ g'a. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to chi mehˆ shiˍ cawˬ leh mehˆ mawˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'o, nawˬ mehˆ mawˬ paˍ hpehꞈ ve htawˇ, co ha hpawˇ lo k'oˆ ve k'o, chaw chi ve nyiˇ g'aˇ hk'e nawˬ mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh, venˇbaˆ ponˬ tuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ chi, mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ ga maˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te ve le? Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ hpehꞈ leh, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh jiˆ k'ai leh lawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hk'e le gu na-e piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ na-e la ve chi awˬ, yawˇ huiˉ maˬ haꞈ lo diˬ ve pa taw maˇ heˆ awˬ. Yawˇ huiˉ maˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te piˇ ve pa taw maˇ heˆ awˬ. Yawˇ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve pa taw maˇ heˆ awˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ a ve chi awˬ, yonˍ ve pa taw na-e la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le? Nawˬ huiˉ maˬ yonˍ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ hawˉ lo ponˬ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui haꞈ lo diˬ leh daꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve maˇ heˆ awˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e cheuˬ ve puiˉ ve leh saˍ laꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ law, Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ law, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ law tehꞈ nawˬ shiˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ hkui, nawˬ ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ g'aˇ te cawˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a shiˍ tuˬ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ, maˇ hto k'o chehˇ maˇ g'a, maˇ k'oˆ a k'o chehˇ maˇ g'a. Shu kaꞈ yawˇ hui hk'e le daꞈ tcuh gaˇ, shu kaꞈ yawˇ hui hk'e le mawˬ tcuh gaˇ ve, shu kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ, yonˍ tcuh gaˇ ve pa taw, teˇ kaˬ le le ca maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ ve awˬ lawn bvuhˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ laˇ? G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon chi htaꞈ nawˬ hk'a tawˍ lehˇ na g'a leh shiˍ peuˬ laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ hk'e shu te mawꞈ dawˇ leh g'aꞈ te a ve ceh, maˇ heˆ k'o neˇ aꞈ kawˆ leh ceh ca g'aꞈ te a ve hk'e ceh ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui hk'e le chehˇ maˇ g'a taˍ. Te hk'awꞈ piˇ a gaˇ ve, daꞈ ve awˬ lawn hto piˇ a gaˇ ve, shu kaꞈ ngaˬ hui hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve, shu kaꞈ ngaˬ hui hk'e le awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha shiˍ tcuh gaˇ ve, nyi ma chi teˇ shiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ nyi sheˍ. Bon lawˬ ve aꞈ ceh kaꞈ yaꞈ taw sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e hpehꞈ ve le? Yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve leh laˇ? Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te hpanˍ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi lehˬ, nawˬ g'a te cawˇ ve kanˉ lehˬ, yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ htaꞈ yuˬ leh shu htaꞈ hto maˍ piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ maˬ te ve chi awˬ Liꞈ hpu henˇ awˬ peuˬ ve chaw aꞈ ceh k'oˆ tcuh ve maˇ heˆ awˬ. Liꞈ shiˍ maˇ shiˍ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ yonˍ taˍ ve hk'e le, nawˬ g'a hkanˍ caˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hto piˇ tuˬ chi, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ lawn chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, bon lawˬ ve mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh haˍ kuiˬ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ aˬ htoꞈ ma te ve le? Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ ve lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve shaˉ caˆ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ cawˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ maˇ g'awˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Caˇ htaˇ dawˬ htaˇ ceh maˇ heˆ, zuhꞈ htaˇ ceh maˇ heˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ caˆ maˇ cheˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ naꞈ uˉ te chehˇ tehꞈ Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le? Taˇ tuˬ ma hk'e hk'aw iˉ kaˆ dawˬ ve hk'e ceh te chehˇ laˇ? Pawˆ neˆ pawˆ neˆ ceh te leh dawˬ te gaˇ maˇ te gaˇ hk'e ceh ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ? Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ. Awˬ caˆ maˇ cheˆ leh nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ chehˇ ve, kanˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw juˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, heh k'awˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve, tawˇ yaw piˇ ve, caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui mehˆ cuˉ leh maˇ k'oˆ, mehˆ ngaˇ leh maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le teˇ hkui le ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve bon lawˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui te hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ chi hk'e ve a yiˇ te ve yoˬ. Yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ taˍ leuˆ yuˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh awˬ hk'e gawˬ lehˬ ve hk'aw pui hk'oˆ lo k'ai leh bon lawˬ ve htaꞈ a yiˇ te ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te peuˬ htaˇ kaꞈ yawˇ tawˆ k'ai leh gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ a yiˇ te ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ yuˬ ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ lawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tcuhˉ taˍ ve htaꞈ loˍ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ te ve htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ haˉ maˇ hk'awꞈ piˇ. Yehˬ hk'aw gaˬ htaˇ, nawˬ huiˉ maˬ yonˍ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ Yeˍsuˆ hk'awꞈ piˇ leh yawˇ hui lawˬ ve hk'e g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍ laˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyiˇ pawˆ ceh lawˬ leh G'uiˬsha chi maˇ hk'awꞈ laˇ-oˬ law, G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˬ leh tehꞈ ngaˬ hui taˇ dawˇ. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ hk'awꞈ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh bon lawˬ tuˬ chi, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ leh te luˬ leh tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Nawˬ chi awˬ a shaꞈ teꞈ maˇ teꞈ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, tuꞈ ve ceh tiˉ yoˬ. Haˆ hkanˍ suh loˬ. Nawˬ ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Mehˆ cuˉ ve htaꞈ gu laˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ dawˇ leh, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ laiˉ pawˆ keu piˇ leh, yawˇ hkiˇ yawˇ hkanˍ suh tuˬ, chaꞈ chiˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ keu piˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ nyi ma maˇ luˬ. Awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw leh, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Naˬ ve chaw kaꞈ na-e la tuˬ yoˬ. Mehˆ cuˉ ve kaꞈ mehˆ mawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw dawˇ law leh law chehˇ ve hk'e, awˬ leh meuˇ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ yonˍ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ bon lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ laꞈ haˉ na-e la ve hk'e, co ha htawˇ kaꞈ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ yawˇ huiˉ maˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htawˇ yawˇ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh ga laˇ tuˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ yonˍ leh g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha paˇ lo chehˇ leh bon lawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve, mehˆ mawˬ la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve hk'e, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.